روہنگیا نوجوان، تمہاری ہے ضرورت، اراکان کی رکشا میں سب کو مل کر کرنی ہے محنت۔ ہم ہیں اراکان کے سپاہی، اپنی ماں کی رکشا کرنی ہے اب۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ze niki Mongdur uttore Mog terrorist odde ARSA dormiyani mari dui din foijjonto mukabela óiye de híinor babote, ar ARSA ye thaime thaime Mog bagire hámla goredde híinor babote, Mog bagi dá zeén toloiya guruf asé, itarar dormiyani mari úñciyari dedde híinor babote, ar ze niki Rohingya ókkol Mongdur uttore asé, itarare sai sai farattún oinno mikká bola zuri Mog bagiye lari féledde híinor dá ar kessú oinno hóbor loiyóre onorar muntu házir ói. Foila sátot aijja 4 tarík Októbor 2024, aijjar hóboror mari 1 tarík Októbor 2024 or din Bormar Arkanor Mongdur uttor dháke ziyán niki Kiyari Barangor dá Naicaburu buli hoiyóre Rohingyar fara asé de, Bormisor mari Céyu Piyangor dá Ngasacu ze niki Céyu asé, iínor maze maijja murar hañsa loiyóre, ze niki ARSA buli hoi Rohingyar themoddo asé, itara dá zeén Mog bagi terrorist asé, itarar dormiyani mari uggúa goto 1 taríkka 3 baze 10 minit lotiyóre házinna 5-6 baze fan foijjonto zobordos mukabela uggúa óiye de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héçiyar hóbor mutabek e larái híba mari zeén Mog terrorist kafer asé, itarar 31 zon foijjonto membor jahannamor mari foóñsaiye buli hoiyóre yó hoiyé, ar 26 zon foijjonto becabeci zohóm óiye de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar zeén tará Mog bagir membor ókkol zohóm óiye, itarare dabai ocúd tarár torfóttun goillé yó tará becabeci lasaror hálotot de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar baade ze niki Mog bagi ókkol asé, itarattún endilla 10 zon foijjonto memborore ARSAr ze niki membor ókkol asé, itara ódode gáñthi ziyánore niki giddiyóre maijjé, yíanottún dárgoi, ar dárgoi de híanolla buliyóre hítarare fisé fisé loraiyóre leigiyé, kintu lor no fa, ítarare zeddúrot lor fa, hé duror mari sáf goríbo buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar diba niki larái óiye híba Bormar dá Bangladecor bordaror ziyán niki Kiyari Barangor dá Naicaburu asé, yíanor ze niki fara zaga ókkol asé héçe Mog bagi ze niki asé, itarar diyán gáñthi asé de yíanore zana giyé. Ar gáñthi hédin yíanor mari Mog bagire ARSAr torfóttun hás goríyore hámla goijjé, ar gáñthi yíanot 80 zonor uore foijjonto Mog bagi ókkol accíl, ar hítarare sairó dhakottún gír dóriyoré ARSAr baindor torfóttun hámla goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ARSAr torfóttun endilla gáñthi híinore kobza goríbolla buliyóre endilla hámla goijjé de héçe 500 foijjonto membor loiyóre taráre hámla goijjé hoódde yíanor yó zana giyé, ar hámla goijjé de héçe gáñthi yíano háli gorí félaiyé, ar átiyaror saman ókkol, guligula ókkol becabeci faa giyé buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar héndilla de tommare ARSAr gáñthi ókkol ze niki asé iín héndilla sai saiyóre Mog bagir gáñthi ziín asé, iínoré ARSA ye sai sai hámla ókkol gorér, kobza gorédde, yíanolla buliyóre ziín Mog bagi ókkol asé, itara tarár de niki mippe, yáni dustó átiyar dujjé de fathi ókkol asé de, itarar yó ARSAre sák goríbolla dawot der hoódde yíanor yó dahá giyé. Ar héndilla online or mare hás goríyore ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Arkanottún ARSAre sáf goríbolla buliyóre hás gorí Arkanor Uore part ar ziín niki Bormar uore part or mazé TNLA asé, ítarare dá MNDAA, ziín niki tarár Miyongbai Mahamai Appoi asé, ítarare yó dawot der, online or mazé hás goríyore Mogor torfottún lekédde yíanore dahá za. Ar ziín niki ARSA r báiyain ókkol asé, ítarar torfottún híin or mazé juab diyé de, ARSA re zodi hámla gora foredde óite gile, hás gorí tuáñra pablik ókkolore fara fara zaiyóre no goijjó, aiyó murar bútore tuáñra mukabela gorógai, ar social media r mazé guzori guzori mukabela no goijjó, eén hoiyóre yó ARSA r torfottún juab diyé de yíanore yó zana giyé. Ibá óilde 1 tarík or mazé zibá niki larái óiye, ibár babote. Dusára lombor or mazé 2 tarík Októbor 2024 or din, dinor hás goríyore ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara héndilla gáñthi banaiyóre gura kada gáñthi, ziyán or mazé niki hás gorí 2 baze, dinor 2 baze tará héndilla toiyari ókkol gorédde héçe, ARSA r báiyain de hítarar hóbor faiyóre gura thíkana loi sairó dhakottún gíriyoré héndilla hámla goijjé, hámla híyan óilde Mongdur uttore Thompiu Lewwe ziyán niki thon asé, thonor ziyán niki Ye Ong Song ziyán niki céyo asé, yíanor dháke Faní Sóra buli hoiyóre ziyán niki asé, yíanor mazé 2 tarík Októbor 2024 or din, dinor 2 bazi Mog bagir loiyóre ARSA r dormiyanir mazé uggúa larái óiye, ar híbare ARSA r báiyaindor torfottún gír diyóre hámla goijjé de héçe din terrorist Mog bagi ókkol asé, hítarar daháit ókkol, zulumkur ókkol 38 zon foijjonto jahannamor mazé foóñsaiye buli hoiyóre yó hóbor faa giyé, ar 10 zon foijjonto gáñçittún niyoli zohóme tohóme dáiye goi, taráre yó tuwai hótom goríbolla buliyóre ARSA r báiyaindor torfottún kucíc gorér hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki ARSA r báiyain ókkol asé, ítara din bodin Mog bagire hámla ókkol gorér ar gáñthi ókkol kobza gorédde híin or mazé Mogottú kada sinta goli giyé goi, añára ikká hámla gorídde héçe añára kobza goijjé, inoré ar motto arek zone loi bóle de yíanolla añárattún diyan diya foribó, eén hoi héndilla Mogor uggúa dhoóñr popular group Báiyoin hoó, zibár mazé niki 56,000 foijjonto subscriber asé. Telegram channel íba uggúa tará Mogor, íbar mazé lekédde ekkán, ziín niki kalla ókkol asé, ítarare yó hás goríyore diyan diyóre raká foribó, kiyólla hoilé, ehón Arkanor mazé hás goríyore ARSA ziín niki asé, ítara thaime thaime din bodin fottí din sai saiyóre Mog bagir gáñthi ókkol hámla gorér, ar tará nuksani ókkol gorér, ar Mog bagiye ziín niki larái goríyore loiyé de gáñthi ókkol asé, iínor mazé Mog bagi ókkol táker ehón, ar táker de zaga híinoré ARSA r torfottún goli goríyore hámla gorér. E mamela iínor babote leder feder goríyore loi no faribó, ar iínoré endilla misá hotá hoiyóre nizam mari tákiyóre endilla mamela hól no óibo. Ziín niki ARSA loi Mog bagi asé de, ítara miliyóre Arkanor ziyán state asé yíanoré endilla mozbut gorí faribó, kintu tará ziín niki fózzat ókkol gorér, iínoré hás goríyore nizam mari tái no faribó. Iínoré hás gorí beca diya átiyar goijjé de fathi ítara Cem Pinir uzu diyan de to diye, ar ziyán niki fosímor doroza, decór fosímor doroza ziyán niki asé, ítarare sur goríyore goille de hítarar átor mazé no zaibólla zomin ziín kobza goijjé, iínoré Mogor átot táke fán diyan diya foribó, ar ARSA re cán goríbolla buliyóre, bódilla goríyore, plan program ókkol gorí tarare saf gora foribó. Ar Mog bagiye háli gaga no, ziín niki toloiya appoi asé, hás gorí Bormar bútoror PDF odda miliyóre, ítarare saf goronnán beca beci zoruri. Mamela yían ittín ekkán mamela no, mamela yían beca beci dhoóñr buli hoiyóre yó, héndilla Mogor hóbor ókkolor mazé lekér, héndilla leikké de iínor mazé Bout zone juab dedde, tuáñra ARSA loi no farótte ne, itarare saf goró na, en hoiyóre hoódde dahá zar. Ar kessú yó hoódde, ítaralla báfa no foribó, ítarare añára 3 dine hótom gorí félaiyum. Endilla yó hoór, kintu zedún niki ARSA loiyóre mukabela soler, iín ammare hár mikkáttun Mog bagi háredde yíanoré dahá zar, alhamdulillah. Arkanor bútore añárar ARSAr ziín niki Rohingyar híro ókkol hás goríyoré din bodin nizor maa boinaindóre goijjé de zulum híinor bodola loibolla buliyóre din bodin kafer ziín niki asé ítarare jahannamot mari foóñsai de yíanolla hár uggwá Rohingya baf báiyain zedún niki Arkanolla buliyóre, hókolla buliyóre, diyan diyóre, nozoriya raikkó, azadir tiracor mari táikko, ítara beggúne dua goríba, zentara niki Arkanot zaibolla, Arkanor hókolla, Rohingyar uore óiye de zulum híinolla no matir, ar endilla matir de ítara galali gorédde hítarattún dua gorónnan zorurot no, zentara sóiyi Arkanolla buliyóre ador rakó, ítara dua goríba buli acá gorí. Ehá, ziín niki Mog bagi ókkol asé, endilla tara tara din ARSA dormiyane lorai ókkol óde héçe, iínor babote information ókkol giya goille mottor leak goille, farali ókkol hoiye goille farali ókkolore zaiyóre tara zulum ókkol gorér, ar farali ókkolore andesha goríyore endilla tuli diyóre anyo mikká giya gorér. Yáni din bodin duk tokolif don, tarar moksod ziba niki asé, ibare kaim rakédde yíanoré dahá zar. Kiyólla hoilé Arkanor ziyán niki Mongdo town asé, yíanor uttor dháke ziyán niki Salibarang buli hoiyóre Rohingyar fara asé de, yíanor mare 50 gór foijjonto Rohingyar gór asé, yíanoré endilla tuli di, zedún niki Rohingya ókkol, family ókkol asé, itarare tuli diyóre oinno mikká loi zaibolla, endilla hás gorí Mog bagir torfóttun kucíc gorédde yíanoré dahá zar. E fara híanor mare Salibarang ziyán niki asé, yíanor mare endilla goto August macor mare Mog bagi asé de hítarar torfóttun faralla thiya beggúnore dhakiyóre uggwá mocowara mare dhaikké, mocowara goijjé de híba mare tarare hoódde tuáñrattún fara yíanottún niyoli zoó foribó, añárattún eçé operation gorá foribó, yíanolla tuáñra zeçé mone hoó héçe zaiyóre táki faribá, kintu fara yíanottún añára háli sai, añárattún operation gorá foribó. Héen hoiyóre tara order diyóre giyé goi, kintu faralla ókkole ziín niki Mog bagir zimmadar ókkol asé, ítarare barbar atna kenza loiyóre, barbar tarare endilla dorhás goillé yó Mog bagiye tara lakken no goríyoré Oktoboror 7 tarikká akéri rakíyoré tuáñrattún hámaka farattún niyoli zoó foribó buli hoiyóre faralla ókkolore héndilla domki ókkol diyé. Baade héndilla fara híinottún Septemboror 26 tarikká arekbar, de niki dine dine Rohingya ókkol héndilla goillé de hítarare hás goríyoré ziyán niki Ngechong fara asé de yíanor mare uggwá Rohingya, zibar nam niki Abul Kalam hoó de, híba de aró tinzon foijjonto Rohingyare ziín Mog bagi ókkol asé hítara dóriyoré héndilla beca beci mara dóra goríyoré ar uggwá thiañ 50,000 thiañr dóre gunari loiyóre héndilla wapes eri diyé de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ódode ziyán niki Puem Piucong buli hoiyóre Salibarang ziyán niki asé, yían Zammoinna ziyán niki asé, Puem Piucong hoó de Zammoinna ziyán niki asé, yíanor ziyán niki Mazam Toli ziyán niki fara asé, yíanor mare hát gór foijjonto Rohingyar górore sai saiyóre Mog bagiye héndilla farattún uçíyoré oinno mikká zaibolla héndilla saf ókkol der. Ar Rohingya ókkole hoódde añárar dán tán lagaiyé, ar cis bis ókkol ziín niki asé, iín añárar iín borbad zaibói goi, añára no zaiyum, añárar zaite muckil óibo, añárar háiti loiti beggín hótom ói zaibói goi. Yíanolla añára beci sinta zahér gorí, añára tuáñrar for tadot dóri hoóidde añára ekkána goríyoré farattún no lariyó na, en hoiyóre Mog bagire dorhás goillé yó, ze niki hát gór asé, ítarare héndilla gola zuri Rohingya koum ókkol tuáñra añára hoóide híin order mana foribó, tuáñra niyoli zogói, en hoiyóre hás goríyoré Mog bagire edún dorhás goillé yó Mog bagiye no mani tarare hát gór foijjonto bair gorí diyé de yíanor yó zana giyé. Ar ek górottún ekzon ek macor mare duibar foijjonto héndilla Mog bagir mare héndilla ham ókkol gorá foribó buli hoi Mog bagi héndilla domki ókkol de. Ar héndilla tara góre góre fara fara zaiyóre górottu ekzon ekzon ítarare ham goríbolla Mog bagir uán yián, ze niki salon uán yián zedún gorá fore, tarar hoó dúa fore, zuta fusa fore, baade átiyar ókkolor thal ókkol ziín e dhíkkattú e dhíkka liza fore. Héndilla guór hísafe liza, kintu thiañ dibo buli hoi liza, arekbar thiañ no diyóre baijja baijja durai de, thiañ magile tuáñra kiyór thiañ, tuáñra añárar gulam ókkol en hoiyóre yó juab dedde yíanor yó zana giyé. Ar endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Ruáingga koumoré nizor gulamor dóil gorí estemal gorédde yíanolla buliyóre, hás goríyoré Mog bagi mare goliyóre ze niki Ruáingga koumoré zulúm goríbolla buliyóre Mog bagiré moka gorí der, ítaráre yó ARSAr báiyaindór torfóttun honóttot eri nodibó, honóttot mare maf nogoríbou, zettún foijjonto Ruáingga koumottún tará maf saiyóre sóiyi rastar mare Ruáingga koumor uzu no aiyé, etodin foijjonto taráre maf gorí nodibó. Moka faile zeddúr lobba hé durot sáf goríbou buli hoiyóre yó ARSAr torfóttun héndilla warning ó diyé de yíanoré dahá zar. Kintu ARSAr torfóttun warning dilé yó Mog bagir bol loiyóre Ruáingga koumor uore hás gorí Arkanor bútore beca beci zulúm ottasari ókkol gorér. Ar din bodin Ruáingga ókkole háijje lodi duk fade duk far, ítarar zulumor uore yó beca beci halot mojbur ói zargói. Ar bidecor mare honó mikká telifón gora foribó de gile, edin niki Mog bagiye kobza goijjé de elaka ókkol asé, hínor mare Ruáingga tabbe ókkole dhak loiyé, ítarare thiañ di diyóre hotá hoó foré, ar héndilla hotá betala mikká ma hoiyé fán lage de ói de gile, ítarare Mog bagire de lizaiyóre dóra di héndilla gunari ókkol de héndilla yó beca beci gorédde yíanolla buliyóre Ruáingga ókkole ocánti óiyoré endilla zulúm añárar uore Allaye félai diyé de niya, iín añárar amólor zoriya ódde óibo. Incáalla añára amól thík goríyoré Allaré razi goríbolla hár uggúa thaimor mare kucíc goríyum. Allaye añárar mosibotoré asán gorí dibou, añárar zominor azadi, ar zagar azadi, ar hókkor azadi ziín niki asé, incáalla añára honó thaimor mare ankorí faiyum buli hoiyóre Ruáingga koumor torfóttun acá gorédde yíanoré yó dahá zar. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáinggar hóbor lagatar muntu saité mone hoó de gile, añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.